Reverend Alzare, kuht in wi pac fahk Merry Christmas nuh suwos lusacn, ac fahk kuloh ma luhlahp ke oruh ahkolowos, kahsrelowos nuh ke Christmas. Tarilacna ma luhlahp. Pahngon sucu, tuhlihk nahtuhl Andrew, pa lihpun mahs se inge, pahngon kowos in kuh in ahkolah. In kahsruh oruh in fahsruh. Sang mwe sang na kom fahsr na sisken luo inge. Kuloh, in ma se ke mwet ma tuhkuh inge. Fin kuh, kom fahsr na sisken luo. Senior tuhkuh pa tuhlihk nahtuhl Andrew. Mwet ma kahsruh mani uh, enenuh kowos in tuhkuh weluhl Minister Aaron. Mwet luhn mani. Tuhkuh nuh met uh. Kuloh ma luhlahp nuh suwos, tuhlihk nahtuhl Alexander. Merry Christmas pac, pacl ahkluo nuh suwos. Kuht ac tuhpan use kuh, tuhlihk nahtuhl Andrew. Kuloh ma luhlahp. Nuhnak muhnahs lohng mwet ahkkahlwemye, T se suhmahtyak lohm uh, mwe kain kuhtuh po se, na T ahkosr pa sihk ke inge. Srihk puhla kuloh ma lom, kom tuhkuh ye se ke emet uh. T se, mwe kain kuhtuh po se.